Cierro los ojos y casi puedo oler el protector solar, escuchar la marea de voces mezcladas con risas y canciones en un idioma diferente al nuestro, y ver a un grupo que discute en inglés qué bar es el mejor para continuar la noche. Ese olor a sal y esa cacofonía veraniega son el escenario habitual de millones de escenas repartidas por nuestras costas cada año. Y, sin embargo, bajo esa postal aparentemente inofensiva, se esconde una historia que suena a chiste moderno pero que, sorprendentemente, tiene raíces que se hunden en el siglo XIX. Cada verano llegan a España turistas de todo el mundo buscando sol, playa y fiesta. Entre ellos, los ingleses suelen ser los más numerosos y, por ello, los protagonistas preferidos de anécdotas, chascarrillos y estereotipos locales. En ese contexto surgió y se popularizó una palabra que casi todos conocemos, guiri. A primera vista parece un apodo sencillo, quizá hasta cariñoso para algunos. Pero su historia no es ni mucho menos reciente ni banal. La verdad es que guiri no nació en ningún paquete turístico ni en ninguna noche loca en una zona de fiesta. Su origen se remonta a cuando España estaba dividida por luchas políticas internas, a la época de las guerras carlistas. Por entonces la sociedad española se partía entre quienes apoyaban al infante Carlos, los carlistas, y los seguidores de Isabel II, a los que se llamó cristinistas. En el País Vasco se acuñó la palabra guiristino para referirse, con desprecio, a esos seguidores de Isabel. Esa palabra, con el tiempo, se acortó y transformó hasta convertirse en lo que hoy conocemos como guiri. Piensa en ello un momento. Una palabra que hoy usamos para bromear sobre bañistas con acento o turistas que se descontrolan en la playa nació como un mote en medio de una guerra civil. Las palabras pueden viajar, cambiar de ruta y, a veces, olvidar su primera maleta. Guiri perdió su carga política original y se fue adaptando a contextos nuevos, hasta convertirse en etiqueta para el extranjero, y sobre todo para el turista británico. En la práctica contemporánea, guiri funciona como espejo de todo un entramado cultural. Tiene usos cariñosos, cuando alguien lo dice entre risas y con complicidad, como quien señala a un amigo despistado. También tiene usos burlescos o críticos, cuando se quiere subrayar una conducta ruidosa, una forma de vestir, de beber o de comportarse que se percibe como foránea o excesiva. Y, por supuesto, alimenta un estereotipo. Turistas sedientos de sol, alcohol y fiesta, personajes que a muchos les vienen a la mente al escuchar nombres como Magaluf o Benidorm. Ese estereotipo es cómodo porque simplifica la realidad. Nos permite reírnos a costa del otro, catalogar y entender a la gente en bloques. Pero como siempre ocurre con los tópicos, la realidad es mucho más variada. No todos los guiris se comportan igual. Muchos respetan las normas, conocen y disfrutan de la cultura española, y vuelven año tras año con un deseo sincero de conectar con lo local. Aún así, las escenas extremas, fiestas descontroladas, peleas, comportamientos incívicos, son las que más atención mediática reciben y las que solidifican la etiqueta. La historia no se limita a un lado del espejo. Los británicos también tienen su apodo para referirse a los españoles, Spaniard. A primera vista parece simplemente una variación del gentilicio Spanish, pero la terminación ARD añade un matiz que, en muchos casos, busca ridiculizar o desestimar. Ese sufijo no es un invento del inglés moderno, viene de un patrón que se usó en francés y que pasó al inglés para formar palabras con carga despectiva o burlona. La palabra Spaniard aparece ya en textos ingleses de los siglos XVI y XVII, épocas en las que las relaciones entre España e Inglaterra estaban marcadas por enfrentamientos políticos y militares. En aquellos tiempos, los escritores ingleses solían describir a los Spaniards con adjetivos poco halagadores, asociados a arrogancia o a un carácter opuesto al suyo. No es casualidad. Los momentos de conflicto tienden a dejar huellas en el lenguaje, y los términos reflejan esas emociones colectivas. Aquí entran en juego dos ideas que me fascinan. Por un lado, la genealogía cultural de las palabras, y por otro, su capacidad para sobrevivir y metamorfosearse. Como apunta la historiografía lingüística, cada apodo tiene su propia genealogía, una historia que arrastra alianzas, odios, bromas y prejuicios. Un término puede nacer con intención política, luego virar hacia lo social, y acabar en la playa siendo usado para describir a quien no conoce la costumbre local de no bañarse con la ropa interior mojada.
Si rastreamos el movimiento de estas palabras vemos algo revelador. La memoria histórica no siempre se conserva intacta, pero suele dejar rastros, guiños y metamensajes. Giri conserva una sombra de aquel giristino del siglo XIX, aunque hoy su uso sea mayormente social y turístico. Y Spaniard, además de ser un gentilicio antiguo, sigue llevando consigo ecos de épocas en las que España y Gran Bretaña no solamente competían por territorios, sino por narrativas. Más allá del romanticismo histórico, lo práctico es que estos apodos funcionan como herramientas de identidad. Nos ayudan a decir quiénes somos frente a quiénes no somos. Nos sirven para reírnos, para quejarse, para señalar, para diferenciar lo propio de lo extraño. Y como toda herramienta cultural, su carga moral depende del contexto y de la intención. Un comentario entre amigos puede ser un gesto de complicidad, mientras que el mismo término en tono despectivo puede hacer daño. Es también interesante observar cómo ambos términos pueden suavizarse con el tiempo. Algunos los usan con cariño, incluso con afecto. Otros los aceptan y hasta los reivindican como parte de una identidad híbrida que mezcla costumbres y referencias. Un turista que vuelve todos los veranos a la misma cala puede acabar siendo, para los vecinos, un guiri entrañable y familiar, no un estereotipo de descontrol. Y si miramos más allá de España y el Reino Unido, veremos que esta dinámica se repite en todas partes. Los grupos humanos crean apodos y epítetos para marcar fronteras simbólicas entre nosotros y ellos. Algunos sirven para estrechar lazos internos, otros para herir o excluir. La lingüística, la sociología y la antropología nos enseñan que estas palabras son, en realidad, cápsulas de memoria colectiva. Volvamos por un momento a la costa, a esa imagen inicial. Imagina una tarde de julio. Familias, jóvenes, pensionistas y viajeros de paso compartiendo el mismo paseo. En una terraza, un grupo de británicos celebra su primera noche en Benidorm. En otra, unos vecinos intercambian opiniones sobre cómo ha cambiado el barrio en los últimos años. En el medio, la palabra guiri puede sonar como una broma, una queja o una observación neutra. Lo importante es reconocer que detrás de esa palabra hay historias, trayectorias y personas. Si aprendemos algo de todo esto es que el lenguaje no es un simple reflejo, sino un actor. Las palabras modelan percepciones, y las percepciones moldean comportamientos. Por eso merece la pena pensar antes de etiquetar, y también observar con curiosidad y sin prejuicios a quien tenemos frente. Un guiri puede ser el vecino al que invitas a comer paella, o puede ser la culera de alguna anécdota inolvidable. Igual que un Spaniard puede ser un amigo apreciado o un estereotipo en una canción antigua. Hay un último giro que me gusta subrayar. Las palabras que hoy nos hacen sonreír o fruncir el ceño son también las que, en el futuro, podrán transformarse en otras cosas. Guiri y Spaniard seguirán viajando por el tiempo, cambiando de significado según las nuevas generaciones y las nuevas historias que se escriban en nuestras playas y en nuestras plazas. Y mientras tanto, la próxima vez que oigas guiri en una conversación, puedes recordar que esa palabra tiene alma larga. Una mezcla de guerra civil, de acentos en la arena y de chistes de bar. La próxima vez que escuches Spaniard, piensa en barcos, embajadas y textos antiguos que todavía llegan hasta nosotros en forma de sonido. En realidad, todo esto es un recordatorio. El lenguaje conserva memoria y nos invita a mirar más allá del insulto o de la risa fácil. Las palabras llevan consigo historias y, si las escuchamos, nos cuentan quiénes fuimos y, a menudo, por qué somos como somos hoy. Así que la próxima vez que te cruces con un guiri en la playa, o que oigas a alguien decir Spaniard en una canción antigua, acuérdate de esta pequeña genealogía lingüística. Te sorprenderá cuánto puede contarnos una sola palabra.